tick-tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. La incertidumbre que nos viene acompañando desde el año pasado hace que valoremos más si cabe estos momentos con los nuestros. Y si a eso le sumamos que hoy será uno de esos días que jamás se olvidan en la vida, el resultado va a ser complicado de describir con palabras. Hoy es un día para celebrar lo bonito del amor y de la vida. Un día en el que se está tan a gusto que parece que todo suceda a cámara rápida y que se pierda la noción del tiempo. Por eso, pareja, voy a pediros que respiréis hondo, que os miréis un segundo a los ojos y que saboreéis este momento al máximo. Y ahora quiero que miréis a todas las personas que están a vuestro alrededor. Estar aquí juntos es algo que parece todo un logro en estos tiempos raros que vivimos. Así que, igual que les he pedido a los novios, os lo pido a vosotros. Disfrutad al máximo de cada momento y en concreto de esta ceremonia. Érase una vez, en una fiesta universitaria de médicos y fisios, se conocieron la princesa de esta boda y su dama de honor. Desde el principio, su conexión fue única, ya que las dos habían vivido situaciones similares. Las dos churris, hermanas del alma, disfrutaron de muchos fines de semana llenos de disbauxa, risoterapia y anécdotas varias, incluida la cita ciegas orquestada para que su dama de honor conociera al que sería su futuro marido. Su complicidad iba en aumento, hasta que llegó el triste día en el que la princesa retomó una nueva aventura: Mallorca. La distancia no hizo que se separaran, sino que las unió aún más, haciendo lo imposible una por la otra. Una tarde de invierno, en una de sus conversaciones telefónicas, la princesa mencionó al príncipe de esta boda. No solo como un amigo que la había ayudado, sino como el hombre por el que empezaba a sentir mariposas en el estómago. Juntos superaron varias adversidades, incluso una pandemia. Y contra viento y marea, decidieron unirse en matrimonio en compañía de sus familiares y amigos. Seguid siendo polos opuestos que se complementan, porque eso es lo que os hace únicos. Que este día sea el inicio de un amor de cuento de hadas sin días reguleros. Y vivieron felices y comieron perdices, de aquí al infinito. Queremos daros las gracias por haber compartido con todos nosotros esta ocasión tan especial en nuestras vidas y el esfuerzo que habéis hecho entre cierres, distancias y horarios, porque hoy estemos un pedazo de Barcelona, de Mallorca y otro de Valencia juntos. Sí, parece que fue ayer cuando jugábamos a la pelota sin permiso en el pasillo. ¿Cómo se enfada el abuelo de Patri? Ojalá estuviera aquí con nosotros. Ojalá. ¿Te acuerdas también cuando le ganaste no sé cuántas pesetas por adivinar el resultado de un partido del Barça que únicamente tú, cabroncete, sabías que eran diferido? Cuñi, hoy os metéis en un camino rosa, nuevo y desconocido,
pero queremos decirte que este hombre al que has escogido ha sido, durante todos estos años para nosotros, como un mapa, una colección de lecciones. Ha peleado por todo lo que deseaba, ha sido un caballero y el mejor escudo ante los golpes más fuertes. Y así como estuvo a nuestro lado, peleó y venció 1000 batallas. No tenemos duda de que hará lo mismo con las tuyas. Así que, a todos los presentes, os desearíamos hoy lo mejor a todos, pero es que hoy lo mejor se lo ha quedado Patri. ¡Que vivan los novios! Eli y Patri, ¿compartiréis vuestros sueños juntos? Sí, compartiremos. Eli y Patri, ¿compartiréis vuestras risas y sentido del humor? Sí, compartiremos. ¿Compartiréis vuestra realidad y esperanzas? Sí, compartiremos. ¿Compartiréis vuestra paciencia y flexibilidad? Sí, compartiremos. ¿Compartiréis vuestras confidencias y secretos? Sí, compartiremos. ¿Compartiréis vuestras alegrías? Sí, compartiremos. Do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? Want you to know I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. Don't tell me it's over now. Don't tell me it's over. It's over. 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake. Slow day, the calm and the night will unfold. I never thought that I would be traveling this road. People keeps missing, the clouds seem to fade. And every occasion I whisper your name. Aquesta vida hi ha gent que quan la coneixes per primera vegada saps que ja no deixarà de formar part mai de la teva vida. I quan vaig conèixer l'Eli va quedar clar que ella seria una d'elles. La seva energia, el seu somriure, la felicitat que sempre porta incorporada
de l'Eli sempre et queda en les seves ganes de viure. Dona lluitadora i valenta, molt valenta, com poques he conegut. I això sí, quan se li posa algú al cap, sí o sí, segur que ho aconseguirà. Sempre hi és quan et fa falta un xute d'energia i per explicar-li aquelles confidències que només ella ho pesca la primera. Vaig conèixer el Patri a través dels ulls de l'Eli, aquells ulls de felicitat, i a través de les seves paraules, perquè com tots sabeu, l'Eli xerra i xerra molt. De com parlava del Patri, em va quedar clar que ell seria l'home que l'acompanyaria amb el camí de la seva vida. I amb el dia d'avui, amb el dia que us doneu el sí davant la vostra família i els vostres amics. Eli, Patri, us desitjo per sempre aquesta complicitat, sinceritat i l'amor que us teniu plegats. Us estimo moltíssim. Todavía no me creo que esté leyendo los votos. Supongo que el destino es caprichoso y quiso que nos cruzásemos en nuestra querida isla en ese momento. Ha sido un largo camino y a pesar de todo, incluso de la gabardina de Colombo, juntos lo hemos conseguido, Manu. Y hoy estamos aquí dándonos el sí quiero, porque entre toda la gente que hay ahí fuera, nos hemos escogido. Pero te puedo asegurar que yo nací el día que te conocí. Te escojo porque solo tus besos han conseguido deshacer el hielo de muchos fríos pasados. Hoy se cumple un sueño, los dos aquí en la playa, con nuestros seres queridos, sumando años y con ganas de que me des el sí quiero. Te escojo por el brillo que has dado a mis ojos, borrando lágrimas de otras huellas. Podría ponerle tu nombre a todas las olas del mar. También podría decirte que cada grano de arena que son capaces de ver esos preciosos ojos tricolor que coronan tu cara de niña buena, es un bonito recuerdo que ya hemos vivido o que está por venir. Te escojo a ti porque un día me di cuenta, sin saber cómo, que habías descubierto mi punto más débil y que solo con extender la mano, como tú solo sabes, consigues ahuyentar todos mis fantasmas. Podría parafrasear a Queen para decirte que yo nací para amarte y cuidarte todos y cada uno de los días de mi vida. Sé que podría pedirte que todas las noches sean noches de boda y que todas las lunas sean lunas de miel. Te escojo a ti porque lejos de salir corriendo con mis locuras, te unes a ellas. Díselo si no a la playa de Illetas. Tú eres abrigo, solución, cariño, perfección, amiga, vida, amor y dulzura. Y es que tú eres mi Higelig. Te quiero. Y ahora sí que sí, para terminar con la ceremonia, os habéis dado miles de millones de besos o incluso más, pero hoy vuestro beso simboliza una promesa. Así que puedes besar a la novia. ¡Oh!